Tangsaldi borok khungsa Bolero malkhungni thutaimani bai thwimrajak khoroksa borok. Bini mung Kajol Das. Patimungni yagulo logi logino bono Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung Tangsaldi borok Bishalgarh thanani 2 number gate amchaio. Tangsaldi borok bicycle bai khe hatini nogo kiphilwi tongmani Bishalgarh amchaini Kajol Das mungwi khoroksa borok. Phiyaba Bishalgarh thanani 2 number gate amchaio sokphai kheno khungsa Bolero malkhung bono thutaiwi kwlangmani koktwma. Abo bai patimung thaiono lengwi thangkha o borok. Patimungni yagulo logi logino bono Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimungni yagulo kharwi thangkha bono thutainai Bolero malkhung. Accident হয়েছে। কে লোক? গাড়ি বাড়ি দিছে। কয়জন আহত হয়েছে? একজন। নাম? কি নাম তানে? কাজল দাস। তানে কি এমনিতে আছিল? বাইসাইকেল। বাইসাইকেল। কি গাড়ি বাড়ি দিছে মতো কোনো কিছু পাওয়া গেছে? এটা বোলেরো। বোলেরো গাড়ি। তাইনে আমরা কোন জায়গা তাইনে পৌঁছেছে? আমরা বিশালগড় মহকুমার হাসপাতালে পৌঁছেছি। কেমন ইনজুরি ছিল? ও, ইনজুরি ছিল।